Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, 3-9 Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, evet bu hafta gezegenlerimizin burç değişimleri var ve aynı zamanda hafta sonunda da bir dolunay meydana gelecek. Günlük hayatımızın temposu değişiyor. Burçların, gezegenlerin değişimleriyle beraber ayın 5'inde Venüs İkizler Burcu'na geçecek. İlişki evinize geçecek. Dolayısıyla ilişkiler bakımından bu dönemde küçük de olsa bazı şanslar alabilirsiniz. Bunlar yeni arkadaş ilişkileri, sosyal fırsatlar, süregelen ilişkilerinizde, partner, eş ilişkilerinizde daha hoş etkiler oluşabilir. Eşiniz de bu dönem biraz daha hani güzel, cazibeli olabilir. Gözünüze öyle görünebilir. Ayın 6'sında Merkür Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Merkür'ün Aslan Burcu geçişi size olumlu bir enerji verecek. Çünkü ateş enerjisi, aslandan destek alacaksınız bu dönemde. Özellikle seyahat etme isteğiniz artacağı gibi kültürel konular, uluslararası her türlü konu, akademik konularda da daha faydalı bir dönem. İlgi alanlarınızla ilgili eğitim alabilirsiniz. Bol bol okuyabilirsiniz, gezebilirsiniz. Eğitimle ilgili konularda başarı elde edebilirsiniz bu süreçte. Oğlak Burcu Dolunay'ı pazar günü meydana geliyor. Etkileri 3 gün öncesi, 3 gün sonrası yoğun olarak hissedilebilir. İkinci evinizde olacağı için para konuları gündemde. Para konularına dikkat etmek gerekiyor. Neden? Çünkü Plüto ve Mars enerjisi var. Plüto-Mars çatışması olduğu için bu ani krizler, stresler oluşturabilir, zorlanma oluşturabilir. Güçlü bir parasal ihtiyaç, güçlü bir zorunluluk nedeniyle bir para çıkışı olabilir veya bir borç alacak konusu ya da vergi gibi yasal bir konu, miras, nafaka gibi işler olabilir, ailevi konular olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Tabii ki doğum haritanız etki alıyorsa özellikle bu etkiler artabilir, azalabilir veya çok da fazla hissetmeyebilirsiniz. Kişiden kişiye değişecektir bu etki ama genel anlamda biraz stresli bir dolunay. Dolayısıyla hafta sonu bu anlamda biraz daha dengeli olmakta, dikkatli olmakta fayda var. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.